Dameni debata na sumurung, sian saluhut na roha, ima na mga ramoti, ate-ate ng pikiran muna, di bagasan, Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Barita na uli na diturpukot tuhita di bagasan mingguta sa daryon, ima di tanggal 6 Januari 2022, ima sian Evangelium Lukas bidutolu mamuka main sian ayat 15 sahat rodi ayat 17 dohot ayat 21 sahat rodi ayat 22. Lukas tolu ayat 15 sahat rodi 17 dohot ayat 21 sahat ayat 22. Jaha hamuma bibel na di jolumunai di bagasan rohamuna hujahahomma sianon. Managam-nagam do bangsoi di republik di bagasan rohana taringot tu si Johannes atik beha Kristus ibana. Gawe dia lusi si Johannes ma nasida saluhutna au do tutu madidihon hamu do hotai. Alai na Roma na gumugu sianau na hurang tamadu au makarhari tali ni si patuna didihonon ni ido tuhamu toddi porbadia dohot api di tangan na do purpuran payeson nama pardigian na papungon na do eme na tusopona alai tutungon na do hurak kami tuapi na sora mitop. Alai uju terdidi na toropi saluhutna gabedoho maji Yesus terdidi jala di namartangi yang ibana muka ma langit jala mijur ma todi porbadia tu atasna marupa songod darapati jala masama suara sian gijang songonon hodo anakku haholongani lomodo rohaku diho ido sahatna horas madhita saluhutna selamat tabaruma otik nehien Elusiamu selamat tahun baru otik nehian. Songoni itu. Selamat tahun baru ma otik nehian. Itu kan adong bepe kabang loyang muna. Atong sedang mahurok. Kacak tu je pesi dobe. Kue sempri. Selamat tahun baru ma sedang. Jadi tong dosa 2 tahun BLT alai coronai daudo kan bodili daudo bondil cakamu siapinan lo hona do kolera ni pinal lo itu kamu nari hai siapi ji gudang de pinal lo mu luar biasa nih kaya nai halakon jagung petok songoni jagona lihat do jagung nyon niate jangan pikir lengon gaba-gaba munau ngamarulang tahun okan mau lihat madi hamu na majaga-jaga perrajaun ni manu dang rotosong bayak kok kiam mamolorong manu na jagohian itu gium madongan na hamuna dang nokep sebega-bega muna berarti wurjuro na majaga gerejaon dangi palawas manu manurbingi gaba-gaba jela adorak so masuk gereja nak kening ale rahasia tamoda naso binegeni diakones joda bahagia hiya do diakonesi di sonna 3 tahunon burju-burju hiya do ruason amang padida inna bos lagi bisi pemarangan harus ini bahagia maha muda hira hurang bega pabenam kuning selama sedang do burju do amu tu inang diakones
Anggota po sebelum inang yang diakonis macai burjuro benna baga bunga do alaman ni inang diakonis do gerejaon. Betul doi? Olo do hamu gotong royong. Terlumowi muleng Natal do amang hebisi pinasom buna masong ni do. Jadi nunga husukku ni natwari nunga roa utuson mamerek ku taon. Pajupang mau do abang napi 70 amang napi 70 na marpoti ido tayo amang. Ale sugo maruhana to sawati ala ku betadaw diriku orang to marsugo nong gabi besi kan nang lawat to asa kejutan imedebe. Jadi siad data-data di situ ape hubige na burjui do hamu di berbagai huta molopola per rajau situ meang molopola 10 situ welu sato ngamai iko marga situ meang di hamuna anggo di hamu huida along do situ marga situ meang. Sada baru si manukalit satu nggak sada dong 2 sada berarti yang naik pos itu oleh 2 do tolu pitunai mai sian boru ido luar biasa isema hamu naung terdidi di bagas coroon menang di gereja luar biasa 20 welu 100 tolu 200 welu oke silakan. Jadi berarti gereja ngetua bilangi. Didok nak kaning tahun mainnya merjubileu 75 itu boleh cap puluh kan? Iya. Jadi nunga biadok kisah kapena terdidi. Diingat tamu do tikini isi mendidi hamu. Dah mah ulang ngek do boto. Berarti artinya hita na di sonon rata-rata nunga anak ni Kristen jala na dibuan orang tua tabi nama hita tu gereja kan adong di son terdidi dung neng mangolihian unang jemek kalau ngotik wah dong kepikiran namanya reheyan non aci do songida ala rosan isla pamuna hamu termangarehe hamu adong na terdidi dung neng mangolihian dan adong berarti na asli do hamu Kristen bah luar biasa alai dung melua hita diajar khoma muse ahama artinina terdidi jala menurut tamu nggak terdidi Tuhan Yesus do terdidi Tuhan Yesus unang beragu hamuda dohot 2 3 ya terdidi do Tuhan Yesus 5 Tuhan Yesus terdidi do alai dang tiki poso-poso umurna 30 ma puasa umur 30 alana di budaya nasida hasomalan ni halak Yahudi molo dung 30 tau pe di paloas jolma gabi ruasna gok manang gabi bui perhaledo duk pe 30 tahun asa diresmihon gabi boy imam manang situa pei manang padida alai sikak nina terdidi di hita ado kemma ima warna sunat da molo tuaka bawa jadi Tuhan Yesus tongdo di sunat jala tongdo terdidi ado artini terdidi nabi nain ni si Yohanes ima laho payeson siedosa ido da pembaptisan pertobatan on ala huceritaho peon ala cerita ni inang diakones inna termasuk jenis ruas na burjuiru hamu merkuria dah si panakon ido memang 2 3 ya ido memang termasuk ruas na burjuiru hamu merkuria ido alai memang molo bahasa Batak ni dikijang yarong dape saya lawas semak jadi dung 30 tahun Tuhan Yesus dohot ibana terdidi alana judul ni jamita tahun ima Yesus anak ni debata rap kita mado 2 3 ya Yesus anak ni debata atong amang pendita nami buah saya ikut dohot terdidi merdosa do menurut tamu Tuhan Yesus undang ragu amdak ya merdosa Tuhan Yesus merdosa do menurut tamu Tuhan Yesus down merdosa do menurut tamu Tuhan Yesus down ima
Atong puasa do terdidi amang anggo sumerdosa songonom mai. Jadi molo tahalacok kita gabe Kristen nang pe anak ni debata ibena jeledak ya merdosa alai asa rapita dohot ibena asa butul-butul jolma. Di bahasa Indonesia ima bentuk solidaritas. Dakku boto bahasa Batak ni solidaritas. Isi deson noai guru SD nasional. Dohot domar minggu manang nadao. Oh amang bahasa Batak ni solidaritas on dohot au songon nasida. Jadi jamitata na tanggal 26 ngagabe tetanggat tadi Batak nganai lebung jautai. Au cura merjagu kamu do Tuhan Yesus merjagu ai jolma do ibena. Boy do mekkelang polai. Alakon memang segad de betu Tuhan Yesus kan. Segad do amu tu Tuhan Yesus. Ima. Jadi jamita tanggal 26 songo dia segamuna tu Tuhan Yesus manang tu debata ikut songonido segamuna tu tetanggamuna. Jadi puasa dohot ibana terdiri asa sesaon nama dosa tai duk terdiri ibana umur 30 tahun naik tersilang maibana dibuang masude dosa tai dugi mate maibana dibolokom ma dosa tai hehe maibana dohok mahita toditai dipahehe jele dibolokom ma dosa tai dohok mahita gabe anak ni debata itu dah. Jadi sudah hitan wae tung perong di sositu meang si manukali pardede borutopul nabeben sudah mai samarga ima marga ni debata jadi aupe doho do anak ni debata 2-3 ya aupe doho do anak ni debata boy mai taida di ayat 22. Ayat 22 rapi dan majaha 2-3 ya. Ulangi ma. Odo anakku 2-3 ya. Ulangi salinai san bil ta'apil 2-3 ya. Audo anak ni debata ha holongan nai 2-3 ya. Audo anak ni debata ha holongan nai ulang berkamu tuau 2-3 ya. On si buanota parpudi dunianon di jamita udah monang nabo hape sahita upum ima dokoda dang na jima ton manang na ado guardian mantra ale molopona sudi hala Kristen madok audo anak ni debata haholongan nai maksudnya hasudungan ni rohana molopola ro omata hodo sa sitong na amang kesayang aku. Ada bahasa Batak ni. Ada terokon ni. Hasiaku itu te. Tondi-tondiku dokonan ni. Buat molo idokon na tuwe-tuwe tu kita songoni akamang las dorohata. On debata madot tu kita ali inang homa tondi-tondiku molina debata inung tabu di persamu inung. Ngomong luar biasa kan. Roma debata didok debata matuhita hodo todiku dan nak tabui. Jadi duk terdiri hala Kristen gabe todini debata mai ima haholonganna ahata enakina tapili audo anak ni debata haholongan nai lomodo rohana dia ima jota tioda Holandak tabo perasaanmu mula mabuk amatai alani laku ni jagung nai murhi ngamatai ro ngai PHSB
tu togel do tu skater hepengi jagungi dokon tu dirim da atau paingot amat tai dokut tu ibena dinggad do amang holan nama bahas tafsir 1000 mimpi ho HP ho do toddi ni debata iterni muda wi amang toddi ni debata do ni mama de holani pita miliki nga mau lihat de alai amang inang dung terdiri hita dung dijalo hita gabe anakna dung toddi ni debata hita ahama si ulauta jala molotung adong salatta salilingon asa hot hita toddi ni debata taidema songo dia mahoroa sika ni toddi ni debata songo dia do pangalaho ni hala Kristen taidema ayat 15 Rabbi tamajaha 2 3 ya Ima. Jadi alani jagoni si Yohanes Marjamita mulai siad dibortia peibana nunga disuri rakon nunga diramalkan na jagoan di mana Marjamita jago dakea makan yang tidak martodong do Tuhan Yesus ya kajolmawan do si Yohanes dah jela tumu ama si Yohanes ono bulan jadi perjolo matong ibena gabi nabi aidang roro petikini Tuhan Yesus alana tikini Tuhan Yesus di Nazaret do ibena gabi perhau mengurupi bapakna do otomakna tikini junau jagona di si Yohanes ma sampai Roma sudi akka si Tuhan imalim tarok majo Sanhedrin madok pasukut tojo tu ibena ai ibena do Mesias naroi ai jagohien tong alana adong 2500 tahun nunga di jiokian naing ro nama si pelwei jadi diri pujol maima ibena na naing roi ido benna ayat 15 tajahama ima idok tu si Yohanes 2-3 ya nunga jadi tu hitau pe ama pangalaho si Rubaota songon anak ni debata manang nator di debata hita sa jago ni jagota molo di dok jolma songo pujian nasionawi manaking tuhamu dinggad dotong saya laos ma alana belum tintu hot haburjuan ni be ido kan terus do hot haburjuan muna hari Senin satu hari Sabtu jadi dia masih rubawon molo macai tibo dipuji jol maiba unang gabe laus mangulu di siba unang gabe laus panggaron itu dah molo idok helami pe inang homa inang nau bijak oma nahya wida unang langsung itu dah warna pe purni raja unang ternyata paingok danget jadi buaharo ide menurutmu unang atom ji baru ide hamu berbeda do kan unang nimmu ai omak nadi hamu na terdapot je doko natom ide ipe dah ai ben na jago ho makela na jago do ide na tubu kok kaconi do unang las debu hon ime dah sangkayane pe tekuida do do mandok ketur ni burpe asing kayani unang nimmu anak nadi jadi molo adong pejol mana pe bangga ho kamu tibohian jaga-jagahi tada guarna pejol ma juara piga ma rencanam ranking 30 piala 20 sia arok sama ni sudido jolma marcita-cita naing jago jalamo monang binne hebi cepengnya ka ama na sumaredeti dohot doli sumaredet manuhor data dohot kip laut skater merasa terus monang itu teh atong mulubui unang mangolo behita mar skater dah barani ang madokot dang mar skater biau 2-3 ya siani terdapat arong ko na mar skater
Dan mungkin Allah mendokedang mersketer biau mulu saya mersketer. Si robahota sianaya 15 sajagoni jagota dianggap pertibion. Ikon hapur siauta do alanong terdiri hita di bagasan goar di debata ama anak do tod di perbadia adong do pena do jumago siak kita ima debata Tuhan Yesus nang tod di perbadia damang inang unang mau dipuji pehoinong ala naung 10 tolu nini 10 pak nono dokoma nasihat Tuhan itu isudi itu dah unang itor nakokotu dulu ngai bagi hamu pe jago hiet doau nang pe boru au pai salat alai jago ke manueng nau bidang hamuna unang immu dia sotung dia alana asing do penilaian ni jolma dia unang dia tetak do iba ikut bahagia ala bersyukur di hosa hanguluan nasihat debata alai molo papuji hu pe jolma hati-hati kita dah. Jadi halak Kristen manang anak ni dia bata manang si tua pei manang na padita para ri Kamis mang na para ri Jumat pei na poso bulung do sudah hita na marpahopu na poso elus na ikon sasitong na do honon ia au dang sedia au dibanding doho debata na mano paau itu dah alai mulat mamusahita tu ayat namang. So dia ma sikat ni si Yohanes Pendidi nabui tiruota molo dipuji-puji hala ibana sampai do ibana ai odo mesiasi odo Tuhan Yesusi odo perrajaon na jago matong kapung na butul odo atong na tua-tua na butul odo contoh ni hula-hula na jago odo contoh ni pemeruan perhobas na burju unang pola gijang rohata de ayat 10 tajahama ahama elus ni si Yohanes Pendidi 2-3 ya. Kanido dia lusi dangau na jago nai aja manginang ima si berengot tada molo judul tanuai Yesus do anak ni debata manang Yesus anak ni debata dungi ta apel manak kening au pe gepe do anak ni debata si Yohanes Pendidi pe tong anak ni debata alai perbedaan nasiak kita Tuhan Yesus dakya merdosa alai hita sian hatu tubuta perdosa yeddo hita alai dibayan mahita gabe manang diain mahita gabe anak nda na perjuru na kaning haserepon ni roha perludo di na manguluda ido elus ni si Yohanes Pendidi na paduahon amang inang molo di paluas debatape ia nakotai jago di pangaratoan di paluas mahasiswa juara seda, di paluas persikola jagohien, di paluas paneta jagohien, di paluas hutaod dame, di paluas hipas dagiku, di paluas autu gereja merdelepak nang penung rematikon 2 otik, si ingoton manang di pudehon jami tahun nepeduehon, seluhuna hajagoon. Seluhuna hahipason seluhuna moloadong hasangabon hagabeon nang hamaraon ikon berguna mai laho manang tujuanna ikon lao memuliakan Tuhan ikon lao pasangapon debatan unang gabe pertuktuhat tu jolma hajagobi alai ikon gabe memuji debata jolma. Artinya songonon hajago oku molo di paluas debata au jago ikon lao memuliakan nama Tuhan ikon lao para raton berita di Tuhan tatu sido dengan manginang ido nanido na di ayat 10 pitu hajago on nabi ni debata tu si Yohanes Pendidi di bain ibena mai gebe pasangapon doho patadahon isedo Yesus na jagoi tu akana manukun ima ayat 10 pitu
dua tajahai 10 dua tiga ya. Jadi lem diceritakan ibena mah isedo Tuhan Yesus dah moloadong pe parutungatta bohama asalam rajin dongatta marminggu asalam ditadda Tuhan Yesus itu artinya dah iya Tuhan Yesus di patorang si Yohanes Badidi mah di tanganna do purpuran payason nama pardegianna papungonna do eme natu sopona alai tutungonna do hurak kami tu api na soramitop dua ma artinion songonom ma saya berpihamu itadamu do Tuhan Yesus itadamu do Tuhan Yesus itada walakon itadamu do Tuhan Yesus semoga ma merhite-hite jami tahun lam itadamu hian isedo natasobbaida nakaning ala nau tubu ala na dilehon debata ibena tuhita gabe dohot tita gabe anak ni debata alai tiru utama pangalahon ni Tuhani dan jadi sada sian ai 10 bitui na iro na songonon Tuhan Yesus songon anak ni debata si tutu madang na adong haguguon na songot debata ibena do menamampu manirang hita sian do setai da manirang eme do si marememe manirang rakam midoko disokan lapung dohot eme na permisi dosa tai jadi nunga di payesita marhite-hite padidion dohot hama matenai dohot na mula mangulu ibana na paduahon molodung targoar hita anak ni debata bolokoma mulai ditikon sude najat naroa dosa na dirohamida alana adong do tiki na muse uhumon ni debatado naung majalo todii alai hot di panengel-nengel pinggolna jadi anon purpuron nama sude hita di tangan na do kipas pamurpur payason nama perdegianna jadi gudang dotong akka durame do tegwarni kan mangihu di molo marahita ima unang olohita gabe hurakam alana tutungon na doi di api nasora mito jadi songo dia ekel tai nakaning mananda Tuhan Yesus oti do silakona unang be ula mardosa unang songgop tuho na cumorpul da unang jusedihamu memang molonga tulu sauna mang ngiri dua mang burjudo Tuhan ida pokokna berusaha hita songon anak ni debata na perjuru nak kaning si Yohanes Badidi nang penunga sude jolma mangaripui mana hira raja Mesias mananga Tuhan Yesus ale ahai dokon dangawi holan na para di dalan na do jadi pasaha masuri hasangapon holat tu debata tuan nak kotai piamang inang yakid doau ditik kita berwi akan na tua-tua salihut na madok ala ni balganya sini rohani debatado benda mangulu de penuai inong munaon ido kata dok ikut coni itu dah jadi amang inang tadok nak kading adong kata solidaritas dang perdosa Tuhani ale burjuhiyat debata di pasar rupa di bain gabe jolma Tuhan Yesusi doho terdiri unang adong alasat tamadok ayang go Tuhan Yesus tong anak ni debata doi ahana sodo honon ni nunga dihilala debata nani hidalami inang alana sibuk do tong ibana dohot daging na pedua wasyanon di bagasan seret ni rohai unang adong napa jago-jagohon ubigidon nya kasedo muna unang dohot hita merasa suci dang doho tahu tu para kamisi sada sitiruon sia Tuhan Yesus songon anak ni debata jalahita anak ni debata ikom mampu doau mardongan doho si perbedai doho si panakoi doho si perjahati alai berjuang mau asatong hot di bagasan debata unang doho to merdosa
alai tong togihon si perdosai asa gabe na persea nunga be sotuk sodoho beho amang inang di peredeton dak kasih sudine dang lomoroin de bata ai jago hiat di Tuhan Yesus alai roi bana tu portibion jala doho terdiri asa rap doho tita nunga ima solidaritas da unang ala naung jago hiat kopung gajakia numurmu gabe reheam gunung ammi samora ni moram satibo-tibo ni pangkakmu do anakmu rapamu ngoloneng hudul di lantai hudul unang pacago-cagohon rap pita mando dang pacago-cagohon biau 2 3 ya dang pacago-cagohon biau itu anak ini batada dao mana pacago-cagohon 2 3 ya nunga tetak dongani parmitu ya maksud tua alek menanggung godang dorgo haru makar hari membuka kastali kasutnya pun aku tidak sanggup ini dah ikon patutoru do diri di jolo ni di bata Yesus naroi di pasarupa do hita roi bena gebedo tira nomor dosa di Filipi di jamitan asing di horona doi kemudian dia mengosongkan dirinya nenai di Filipi mereka jadi tadi ma ayat 20 sedai stop ulangi sono doda alai uju terdiri na toropi saluhuna gabe dohok ma Yesus terdiri 2 3 ya alai uju terdiri na toropi saluhuna gabe dohok ma Yesus terdiri jadi unang adong na pataditadihon itu tahe bahasa Batakna pasti ngasikon jala na paduahon sian ayat 20 seda nang pe Yesus nunga tambat nunga jagohian alai berek kita ma dung titik duai taja aja 20 sedai alai uju terdidi na toropi saluhuna gabe dohok ma Yesus terdidi terus jala dina martangi yang ibana muka malang ahaina jala di adong doon di suraton taringok tu ceritaon di Matius di Markus do Yohanes opak memang cerita taringok tu terdiri Tuhan Yesus alai dipilih di terpukul do hita si Lukas hola Lukas odo nama nuraton martangiang Yesus molo di Alkitab tapi kan adong do dibadisi terdiri Tuhan Yesus iber kamu lo si adok kan digijang dungi adong mebadisi Matius 7 ayat sampai 10 pitu dungi Markus sada ayat sia sampai 10 sada dungi Yohanes sada ayat 32 di natului dan adong di suraton panurati martangiang Yesus Omma kelebihan ni panurat Lukas soda akhirnya di sini kan jala 2 3 ya jala dina martangi yang ibana muka malani jadi sebagai anak ni debata sotong melua siak kita ngulu pertangian dan menginang lam si pertangian nama au 2 3 ya lam si pertangian nama au ulang 2 3 ya lam si pertangian nama au saya romah rajonmu saya sauk malu muni roham di benu tungaun songonna di benu gijang artina songonon dokoma ali Tuhan aha penon nahu bangido aha no di tahun lomoni roham mana saut songonna di benu gijang unang songonna di benu tongaun mulu dena tangyang na terkenal lah teh maksud tu 2 tahun nasal pungarap kami di hotel di Parapat itu teh lagu ta teh si met awon ibu tamu lagu met awon tangyang na rap kita madok 2 3 ya met awon bayas rohakon sasarahu Yesus doaku tong jadi mulai dok met awon imanani dok ni si Yohanes pedidiokan dan sedia au Tuhan hok do tangyangi ikon milikat tada me do hoinang me do ho pedida boho me do ho situa di jolo ni
debata haru membuka tali ni sepatuna pe tak sanggup bau ale ro debata di lehon anak nana berbaju na saksa na jago hia ni ge bisa rupa hirana berbaju katun tajahajo ayat 20 CDB jala 23 ya jala dina martangiang ibana muka ma langit. Jadi ahai nak kening songon anak ni debata au lam si pertangiang ma au 23 ya. Songon anak ni debata au lam si pertangiang ma au. Unang adong nama ile dah. Akau pung ben ilio debata umur mulu itu 75 saya siani hodo opung inang dipakai debata manangyakon sudi pinoparmi. Jadi laho pasai honon ikorak mata jaha siam mulai ayat 20 sada saha rodi ayat 22 tajaha majoon sian nasarohatta sambil menadai sedo Yesus anak ni debata huhut mangukuhut rohatta au PHP doho do anak ni debata jelenunga di do debata tu hita toddiku doho. Oke, ayat 20 sada, ayat 22 laus auhot tu dirita. Dan mangina 2 3 ya. Alai uju. Jadi hiaru tabigi tahe hasitul dusadaun trinitatis. Oke, roh Tuhan Yesus dungi buka malangit uka malangit Roma Muses toddi porbadia marumakon darapati terbegi mamuse suara ni debata. Jadi saya dari oda alai tu duma nata idon adong manakaning debata adong ma Tuhan Yesus adong mamuse toddi porbadia. Jadi auhot tu dirim sonari sedarion martangi yang mahita tu debata jeletai de mahasongopon ni debata dumi rak mahita mabigi hatani debata madok nah hafal nai 2 3 ya hodo anakku haholongani lomodo rohaku iho dokom mamuse audo anak ni debata haholongan nai lomodo rohana dieu 2 3 ya audo anak ni debata haholongan nai lomodo rohana dieu ulang meco audo anak ni debata haholongan nai lomodo rohana dieu amin martangi yang mahita. Mulat mahamuni begasadani jalo hamuma pasu-pasu siap Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala hasi marohani midoho. Di lopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaworkon ma damina tutoti. Amin. Oras nalihita sa lugna alam ni peraturan pemerintah dalam perjalanan menjadi